Hoi ano re te iwi kia whakawhiti ake tatou ki te whare paremata inaianei ki te Minita i nga take whai mahi ko wai ke atu ki a Willie Jackson e te rangatira Willie tēnā koe tau mai anō ki te karere. Kia ora Scotty. E hoa, ā, kei te whakahē a Nāhinara i te kaupapa kia kōwhiri te Māori i te rārangi Māori, i te rārangi auraki rānei ia 3 tau, kaua i te ia 5 tau. Ō whakaaro? Ā, mōhio, mōhio koe tā rātou hītori, āe, kei te whakahē ngā tūru Māori i ngā wā katoa. Kua rongo ahau ki te kōrero a Nick Smith, maumau tāima ki te whakarongo ki a ia, rerekē tana kōrero ki, ki ōna mema, āe, ā, ā, he, he, he maumau tāima ki te whakarongo ki a, ki a Nick Smith i te mea kei te whakahē ngā kaupapa Māori i ngā wā katoa. Ahakoa i kōrero a Judith Collins kua tae ki te wā pea ki te, ki te tū i roto i ngā tūru Māori, e rerekē tā rātou whakaaro, tā rātou kōrero ināianei. Maumau taima, mōhio mātou tā rātou rautaki i ngā wā o mua, maumahara te kōrero a Don Brash, ā, maumau taima ki te whakarongo ki, ki, ki tā rātou kōrero i te mea kei te whakahē i a mātou i ngā wā katoa. Reri mātou ki te whakarongo ki, ki te kōrero a Smith i tēnei wā. Mm-hmm. Nō reira, te wairua o tō kōrero, kōrero Willie, e kī ana ko Reipa te, te rōpū hei tautoko mā te Māori, me te aha, kei te whakarewahia e koutou tā koutou kaupapa pōti mō ngā tūru Māori a tēnei Rāhoroi nei. He aha ngā whakamārama mō tērā? Haramai ki Wāti e Scotty, ko koe te, te kaiwhakahaere pia mō tā mātau hui i, i te mea kua ngaro a, a Julian Wilcox. Engari, kei te pai, kei te pai, e haramai, e tika ana i tēnei wā, ki te haramai ki Wātea, ki te whakarongo ki, ki ngā me, mema Māori, i te mea he maha ngā, ngā hua i ngā tau kua hipa atu nei ki te, ki te whakanui, Scotty. Koira te take mō tā mātou hui, ki te whakanui ngā kaupapa, ki te tīmata tā mātou rautaki, tā mātou campaign. He ma, ki a, ki a mātou he maha ngā, ngā kaupapa ki te whakana, whakanui, pērā te, te whakarahi o te kaupapa Whānau Ora, me te kaupapa e pā ana ki ngā kaiwhakawā, he, he maha ngā kaiwhakawā ināianei. He maha ngā tangata i runga i te health boards, nē? Health boards i tēnei wā. Maha ngā tangata i reira, he tino nui te pūtea i tērā tau i roto i te budget, he maha ngā kaupapa ki te whakanui, ki te, e tika ana ki te, ki te tuwhera tā mātou campaign me ata hātarei ka heke mai, and i tēnei wā Scotty, haramai, haramai ki te whakakī tō hoa a Julian Wilcox i te mea kua ngaro ia, hei te rapu ana mō he kaiwhakahaere ki te whakahaere te hui i tēnei wā. Kua mau tō rūkahu, Willie, nā te mea i te taha au i a Temoera i te ata nei, hei tāna kua whakapā kē atu koe ki a ia kia riro māna kē e hautū. Tā koutou hui a te Rāhoroi, nō reira, kāre anō koe kia whakapā mai ki au, i whakapā atu koe ki a ia. Kua mau tō rūkahu, ko ia hei whakakapi i te tūranga o Julian. Engari, kei te kōrero koe mō Reipa me ngā painga kua puta i a koutou mō te iwi Māori. Engari, taku titiro kei te pakari hoki te tū a te Rōpū Torangapū Māori i tēnei wā, i Te Tai Hauāuru, ko Debbie Ngārewa Packer tērā, Tō hoa John Tāmehere kei te whawhai ki a koutou mō te tūru o Tāmaki Makaurau, kei ngā kokonga katoa o te waiariki te kanohi ātaahua o Rāwiri Waititi, kei te wiriwiri o Turipona Willie, kei te māharahara koe ki te pai o te Rōpū Torangapū Māori i tēnei wā. E hoa, kei te mōhio koe tana hunonga a Rāwiri. Pai, pai i roto i te kapa haka, engari he rerekē tēnei kaupapa tōrangapū, Scotty, he rerekē. Engari pai, mihi ana ki a Rāwiri mō tana kapa haka, rawe, rawe ki te whakarongo mātakitaki a Rāwiri. Me, me JT pai ana ki te whakahē, rongo mātou tana kōrero, whakahē, whakahē, whakahē. E maumau taima ki te whakarongo ki a JT hoki. Engari he huarahi uaua e hoa, te wā pōti. pōti mō te katoa, mō te katoa. E aro tōtika ana mātou ki ngā mahi nui kai mua i a tātou hei painga mō te iwi Māori, Scotty. So, koinā taku kōrero pā ana ki tērā. Mēnā e kōrero ana koutou mō ngā painga ki te iwi Māori, ngā painga rānei mō te iwi Māori, ki au nei, koutou o Reipa, me paku huaki koutou i te kuaha ki te Rōpū Torongapū Māori kia whai wāhi rātou ki roto i te kāwanatanga. Engari me, me kōrero mō ngā tapuhi Māori, a Willie, hei whakakapi i tā tāua kōrero, e kī ana rātou mā rātou anō rātou e tiaki ā rātou kaupapa e whakahaere i roto i te rāngai tapuhi. Ka aha koe e tutuki ai tēnei wawata o rātou inā hoki ko koe te Minita i ngā take whai mahi? Oh, tino tautoko, tino tautoko au tērā kaupapa e Scotty, e, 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 e tika ana ki te tautoko, uh, engari kāre au te, te minita mō tērā kaupapa. Uh, I tēnei wā ka kōrero ahau ki te, ki te minita mō te hauora Chris Hipkins, i te mea mōhio au he tēnei he kaupapa uh, tino whakahirahira mō, mō ngā kaimahi, ka kōrero au ki a, ki a ia e pā ana ki te kaupapa, Tino tautoko ahau te kaupapa i tēnei wā. Ka rawe Willie, e mihi atu ana ki a koe, he pai, he rawe te korero ki a koe ia wiki, Willie, e mihi ana ki a koe e hoa. Haramai ki Wātea, haramai ki Wātea, mauria mai a Harata me te tīma Te Karere, haramai ki te tautoko. Kia ora. Ka haere ki te mātakitaki, he rerekē te tautoko i te mātakitaki. Ki te whakaahua i te kaupapa hei mātakitaki mā te iwi. E mihi ana ki a koe, Willie, tēnā koe e hoa. Kia ora. Hei te wā.